Renungan Harian HKBP Kamis tanggal 10 Mei 2020. Menanggalkan dosa. Turpluk sadarion Heber bindu 12 ayat sada. Dibaheni nang hitape alana sai torop ni sitidangi humaliang hita tape akon man nasa na pasoraton ro di dosa na girgir makaliangi jala marbenget ni roha mahita marlojong tu bagasan paraloan na sonson di jolota mananggalhon dosa. Di gumbarhon panurat tu halak Heber lo ia perdalanan ni halak na Porsea dina mangihuton Kristusi songon sada pertandingan. Portibion songon sada stadion olahraga akana Porsea bertanding di arenai jala adong na menonton pertandingan ni. Ia akan menotoni ima halak naung sahatu ujung ni nguluna nagabi sitidangi di hak Perseon Napolin. Dohot do aka suru-suruan nagabe panonton di stadion ni. Hita mana martandingi dipudai dohita asa menanggalhon dosa dohot nasa napasorat pamatang di nomor tandingi. Sude aka atlet nomor tanding di arenai saya marpahean narikas do nasida asa boy lam humatop sahatu tujuan. Napasorat dirion boy doi dang dosa nang pesongoni ikon tanggahlonon dui asa humatop kita sahatu ujungna. Tasulikit majolo aka diama na pasorat diri di namar tanding na ikon si tanggal honoton. Dung tatanggal honon na pasorat dirita mangihut mamereng iduk ni haporseoni jalan apa ujung hot sai ima tuhata Yesus Kristus. Pandang situ juata di nguluan ima Yesus Kristus do. Tabereng ibana nama noton persilangan ni sikat nilas ni roha tohapna hinan. Ujung ni parsi taonan na ima hudul ibana di siamon nina tumimbuli ima nasay tapat noti salaling marojong hita mangihuton ibana. Amin. Sian buku si jahawan si kanopari di HKBP buku pajuno kamu matu debata.